身の術。 Oke guys, kembali lagi bersama saya Labib di channel Labib. Oke guys, jadi di sini saya akan mereaction lagi beatbox ya. Demen banget sama beatbox saya coy. Wah, jadi di sini saya akan mereaction beatbox, tapi beatboxnya itu cewek lagi coy. Mau tahu keseruannya? Langsung aja kita tonton ya. Jadi si namanya itu si Mispire ya, Unicorn Beatbox. Oke boy, jangan lupa pakai head. Oke, gaskeun coy. Hi guys, it's Misfire from the USA, and this is a Cantik big banget, shout out for coy. my friend Paponi and Swiss Beatbox. Udah bisa lip roll anjir dan come on, drop. Riponya udah lancar coy. Riponya coy. Oke, jadi dari si Mispire ini gimana ya? Kayaknya masih latihan deh. Soalnya gak ada dropnya coy, ada tadi sedikit lah. Tapi lip rollnya udah lancar anjir. Gue aja belum bisa. Pengen bisa banget loh lip roll. Ya, segitu aja lah dari si Mispire ini. Jangan lupa like, share, dan komen, subscribe juga ya. Oke, cuy.